Бүгүн республикатааҕы лицей коллективыгар икки бүк үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Ол курдук 305 миэстэлээх саҥа үөрэнэр корпус үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһылынна. Дьоро түгэҥҥэ республика Ил Дархана Егор Борисов, правительство чилиэттэрэ, норуот депутаттара кытыннылар. Алтан чуораан лыҥкыныы чугдааран саҥа оскуолаҕа билии аартыгын арыйар. Түөрдэн үс сыл буолла. Республикатааҕы лицей маннык дьоро түгэни ыра санаа ымыыта оҥостубута. Ол бүгүн дьиҥ-чахчы туолан, сүргэ көтөҕүллэр, үөрүү үрдүүр. Кырдьыга да 305 миэстэлээх саҥа үөрэнэр корпус ыччат дьон сайдарыгар бары кыаҕы биэрэр. Хаҥа оскуола арыллыбытаннар үөрүүлээх. Бэйэбит оскуоланабыт. Онно туох элбэх класс баар буолар тренажерный. Ааспыт школа биһиэхэ биир эрэ этээс этэ. И то биир эрэ коридора биһиги кып-кыракый. Онно физкультуралыыр сирбит атын сиргэ баар, аһыыр сирбит атын сиргэ баарынан оттон географически неудобный баҕайы этэ. Ото билигин тренажер, спортзал, тох, аһылык туга, библиотека барыта биир здание буолан, онон үчүгэй баҕайы, удобный. Баҕарыам этэ ситиһиилээх, өссө даҕаны үрдүк чыпчааллары дабайдыннар, оскуола оҕолоро бары доруобай этэҥҥэ сырыттыннар. Биһиги билиҥҥи ситэриилээх былааспытын биллэн турар биһи махтаныахтаахпыт. Бу Егор Афанасьевич Борисов президент булаатын кытта бу дьыала хамсаан киирэн барбыта, үлэлээн киирэн барбыта. Вот, уонна оттон дьэ проектаннар, архитектордар, служба государственного заказчика бары күүскэ үлэлээтилэр. Онон биһиги барыларыгар махталбыт муҥура. Билии-көрүү муҥурун булларбат эйгэтигэр сирдиир маннык хабааннаах тутуу республика үгүс муннугар үлэҕэ киирэр. Кэккэ кэнники сылга 192 саҥа оскуолаҕа аалай лиэнтэ кырылынна, күлүүс туттарылынна. Республика экономиката социальнай эйгэтэ сайдарыгар үлэ-хамнас ыытыллар буоллаҕына, ол сайдыы төрдө билиигэ сытар. Онон билии кэҥээтин, үөрэх хаһата үрдээтин, бэйэ учууталларбыт эйиэхэ биэрэр кыахтара өссө кэҥээтин, кинилэр авторитеттара үрдээтин, кинилэргэ убаастабыл баар буоллун. Оттон оҕолор билиигитин ылаҥҥыт, ону хаҥатынаҥҥыт, инникитин даҕаны республикатыгар төрөөбүт улуустаргытыгар, дойдугутугар туһалаах дьон буолун диэн баҕа санаабын этэн тураммын, бу бүгүҥҥү түгэнин өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оҕону техническэй идэлэргэ анаан-минээн уһуйар үөрэх кыһатын историята 1972 сылтан саҕыллар. Ол кэмтэн ыла түөрт тыһыынчаттан тахса ыччат мантан кынаттанна. Кинилэр ортолоругар биэһинчэ наука доктора уонна кандидата баар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэни кинилэр эмиэ тэҥинэн үллэһиннилэр. Оҕо уопсайынан хас да этаптаах дии. Аан бастаан төрөппүттэрэ үөрэтэллэр, онтон оскуолаҕа учууталлар база оҥоруохтаахтар. Ону мин РК-ҕа бэйэм бэһис кылааска киирбитим, онон базабын учууталларым үчүгэйдик оҥорбуттар диибин. Саҥа оскуолаҕа ыытыллыбыт кылаас чааһа биллэн туран ала-чуо бэлиэ. Онтон Ил Дархан тус бэйэтинэн ыалдьыттааһына өйгө-сүрэххэ хатанар умнуллубат түгэн. Егор Афанасьевич бэһис кылаас оҕолорун кытта көрсөн баҕа санаатын суруйда, үтүө алгыһын анаата. Лицей бары үөрэнээччилэрин учууталларын кыттааччылар саҕаланнар уонна саҥа үөрэххэ үлэҕэ киирбитинэн наадыйдылар. Егор Борисов Дмитрий Истиҥ эҕэрдэҕэ махтанан туран оҕолор хардатын аҕа баһылыкка тапталлаах лицейдэрин туһунан кинигэни бэлэхтээтилэр. Билиини, үлэни өрө тутуохпут диэн эрэнэрдилэр. Ити курдук республикатааҕы лицейгэ бүгүн күн историяҕа киирэн үөрэнээччилэр саҥаттан саҥа кирбиини дабайан иһиэхтэрэ. Күн бүгүн республика үрдүнэн 4-6 үөрэх кыһата тутулла турар. Быйылгы үөрэх сылыгар барыта 15 саҥа оскуола аана тэлэччи арыллыаҕа. Ол курдук бүгүҥҥү бу республикатааҕы лицей үөрүүлээх тэрээһинин курдук дьоро түгэннэр өссө Мэҥэ Хаҥаласка, Горнайга, Бүлүүгэ, онтон да атын оройуоннарга буолуоҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.